Jini chung nomination submit kena thang tongo. Jini candidate ungka Kriti Singh Deborma, Bongungka Tipramata BJP IPFT Khoroktam Bodolni. Jini candidate. Tabo unidressed by na bozok zakha je tinta party bo by tongo Bipul Booth Manai CPM by Congress type Booth Malia. Tabuk sung durkuluyai dol barini semi BJP party bi jora thangai aroni semi candidate nomination inane thang tongo aun bagaino sung poriskar sijakha je Tripura rajyo tai kono political party koroi oro CPM Congress zero ungoi thangka BJP Tripura matha IPFT chara Tripura rajyo kono political party kori aun bagaino abono itihas abono laibuma abono rangsak ni kok thai bai suijak itihas je sung keplai umnai margin buto sung painai sung jesa khlai paina CPM ai Congress na zamanat bazayap to khlai nai amone chini target tini hambai tini 28 tarik ambasa tai julusarawa party IPFT tei BJP tei Tripura matha tini chung Boskangi Lok Sabha Parliamentary Lok Sabha no toyei जों tini Lok Sabha ni nomination submit khlainai o jagao जों belai kheno kha tongthogo Tripura sani bagai jechini wan sokmarok asamarok जों puron nongnai aboni bagai जों tini party IPFT Jini bisi itoi sara Tripura jono tini hai salo jong rangja ni sali mone khayo asal Tripura sani hamari ni sali ni jwan sogono jong tini party IPFT tei BJP tei Tripura matha khlai tini jong jini Lok Sabha ni batainai Purbo Tripura batainai Kriti Singh Deborma bo tini submit khlainai parliamentary nomination aur bai sing tini joto phai जों khasrangui tongthoi जों phaijao